Aziya 15 tarík Epril, Iran edde US Israelor larái ibá ehón ki solodde, ehónor update ki ekká gorí sai. Toi aññí video ibáre dui part or mazé divide goijjí. Ek part óilde last 24 hours or mazé Iran edde US Israelor dormiyanor mazé ki ki óiye dé yíanoré zaniyum. Yá baade next 24 hours or mazé Iran edde US Israelor dormiyanor mazé ki ki óibo dé yíanoré zaniyum. Foila first thing sai Donald Trump or post yían loiyóre. Íte goto hailla ítar Twitter account or mazé endilla ekkán post goijjé, ziyán ottú dahá zar endilla. Íte nize baza hoódde, aññí hoódde Kiristanor, mani zibá Kiristane mane Jesus Christ hoiyóre, aññí hoódde íba duniyar mazé aññí Mosiha boniyóre aiccí dé. En hoiyóre íte ítar Twitter account or mazé post ekkán goijjé. Toi yían duniyar mazé Kiristan ókkole lumi dei no fare, kiyólla buli hoilé duniyar zedún ganda ham ókkol asé, ín beggín goródde tui, toi tui zodi íte bonor hoilé yían Kiristane lumi fosón no goré. Toi fura duniyar Kiristan ókkole ítare endilla gorí gail diyé, endilla gorí gail diyé, íte post yíanoré aijja binna delete gorí felaiyé. Íte honókte ítar Twitter account or mazé post gorí baade, tweet gorí baade, íte honókte delete no goré. Toi yían óilde first time ítattún direct Twitter account ottún yían delete gorí fela goijjé. Ar eddattú Strait of Hormuz or mazé ehón Amerikaye 10,000 foijjonto Amerikar marine force ókkol loi Strait of Hormuz ore completely block de felaiyé. Éçe Amerikar beca beci destroyer ókkol, beca beci navy ókkol ar submarine ókkol nizaiyóre Amerikaye thalai diyé. Mani fura Strait of Hormuz ore ehón Amerikaye block de felaiyé. Toi Cainaye hoódde tui zedún ship loiyóre eçé block dibi dé, añár ziín ship asé ínoré tui rukiyóre dahá, eddúr zodi tottú dóm táile. Toi Cainaye Iranor bútore góliyóre Iranottún methane gas loiyóre Caina ship ekkán ehón direct Cainar mazé foóñiccé goi. Toi Caina ship yían Strait of Hormuz ottún aibár somot Amerikar ziín navy ókkol eçé tíya dekké, íine boóut bar Caina ship yíanoré warning dil. Entún honókkan ship loijjén hoilé añára mariyóre destroy gorí de felaiyum. En hoiyóre Amerikar navy ye boóut bar Caina ship yíanoré warning dil. Kintu Caina ship yíane Amerikar warning íinoré hanor bar kúltu zariyóre Cainar mazé hom foóñiccé goi. Toi yíanoré Irane hondilla gorí moza goré soó. Irane hoódde, hoódde Caina ship yíane premium package loi de falla, ziín aids ókkol aiccé íinoré skip gorí diyóre Caina ship yían Cainar mazé foóñiccé de. Mani aids óile ziín añára YouTube sai de eçé, YouTube or video eggúar mazé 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 hodún aid no aiyé, añárattún gom no laile mattor skip gorí di de. Mani íin hoódde Amerikar warning ore. Amerikar warning ore YouTube or aids loiyóre Irane fuainna gorédde hon. Toi endilla goríyoré Irane moza lor. Mani zobordos reply óiye yían. Toi abar Donald Trump íte Strait of Hormuz yíanoré block dibálla Europe or dec ókkolottún modot maiggé. Toi Europe or dec ókkol beggíne yíanoré reject gorí de felaiyé, beggíne saf saf gorí mana gorí diyé de, añára honó modot gorí no faijjum. Zenneki Canada, Australia, Britain, Spain, Italy, ín beggíne saf saf gorí mana gorí de felaiyé. Donald Trump íte matár ehón utar. Ín óilde last 24 hours or mazé ki ki óiye de ínor update ókkol. Toi next 24 hours or mazé ki ki óibo de ín ekká gorí sai. Foila first thing, ehón Lebanon or mazé Israele ziín genocide ókkol gorér, ziín bodda bodda building ókkol mariyóre toba gorí feler, bacca ókkolore mari feler, civilian mari feler, ínor babote aziya dinor mazé Amerikar Washington or mazé uggúa ceasefire óibolla Lebanon or hókumot ó zaibo, Israel or hókumot ó zaibo. Toi aziya maybe Lebanon edde Israel or mazé uggúa ceasefire ói zaibo. Toi yían óilde ekkán kúcir hóbor. Arekkán óilde aiyédde hailla bicíbbar din Amerika edde Iran or mazé areggúa boithók óibo, mani areggúa negotiation óibo ódode Pakistan or mazé. Amerikar delegation aibó ódode Iran or delegation aibó. Ehón Amerikattún confirm goijjé yían, aiyédde hailla negotiation goríbo de yían, kintu Iranottún confirm gorí report no aiyé. Toi aziya ratiya Iranottúno confirm gorí report ai zaibo. Toi report aiccé hoilé aññí onoráre zanai diyum. Añár page ore follow gorí rakó, zoldi ttu zoldi update ókkol fofan. Assalamu alaikum.